Robím si miesto. Dobro. Jedna počtu. No. Dobre. Aha. Black Oil, to je známka dobrej starostlivosti o motor. To som si trochu posunul. Marker up. Tu je problém. Come back later. Takže horko, ťažko som to tam natlačil. OK. Mám tu skobu. It's okay. No. Okay. This is okay, all right.
voze. Tuto nemusíš preháňať. Poistka do pečic. OK.